Camera something ke? Hambai balai ke sini thansara jing yu sing phasing te athai kamio phaika ajugo sini munai bakriti ni bagai je mantei ajagani kamini lukurokni thanio khoksa khongnei ingthu nei sing donation chalanya phaika sini donation bogot o kamini lukurok khoksa khongnei 50 tika 100 tika am haike jalaikha te ajagani sini thansara jing yu members rok o athai kamini borgo singno balai kheno phungni simi dibani maisa jagya khlai borgo singno balai kheno subakha te sini ajugo sini thansara jing yu sini kubangma kring thani members of phai sino subakha o kamini lukurok bu subakha balai kheno hanjangmung rikha singno bo te sini munai bakriti no bo paithago obono kok ksanai phadi sing je mantei khoksa khokni khlai sini munai bakriti ni bagai je mantei dilayana sini online tipo donation chalai tongo no online tipo sini thansara jing use sini official insta page ni phasing ti bonro je mantei rohai mano te singno jodi no norok bazar nongni bazar nongni kami ro kon nugi tong khangke rang kom nei khoksa khokni nei lasia dia kare je mantei ani mungkai pohot debuma ang thansara jing use founder ini ajugo tongo sini thansara jing use ni cashier bai thang debuma no khobai juda sini thansara jing ni adong ro